Umabot ti 3.5 billion pesos ti may paay ti awardees ti Sirib Awards 2026 iti provincial government. Sigon ti Ilocos Norte Youth Development Office, maangay tinansong aktibidad iti Ilocos Norte Centennial Arena into no August 12. Siya magasot da iti mapadayawan outstanding nga agtutubo ken ti Sirib Lead Awardee ket ti Crystal Lynn Saldivar. Naamuan nga 72 da iti nangyalat International Individual Gold Awardees. Umawat na ito sa 8,000 pesos. Inamapulokit pitumet International Individual Silver Awardees nga umawat na ito sa 6,000 pesos. Kaya iti Individual Bronze Awardees, 80 na iti umawat ti 4,000 pesos. Kabayatan na, adapito nga top-notch awardees iti napalabas nga tawen kat umawat na ito itunggal mesa iti 10,000 nga pesos. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.